Azul. Ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer Kabylie News Télévision. Akka tettwalim, ussan-agi-ni, leqdic-iw iwelleh s waṭas ɣer wayen icudden ar isallen i d-ttawiɣ deg weɣmis melmi wɛaɣ, neɣ mkul ass melmi wɛaɣ. Ihi, leqdic-agi ad yettkemmil, imi d ajerreb i ttjerribeɣ amek zemreɣ, ma zemreɣ, ar zdat, ad wen-id-ttqeddimeɣ yiwen weɣmis ɣef tmurt n Leqbayel merra, neɣ un journal avec image n tmurt n Leqbayel merra. D tagnit ideg ar zdat, ma yebɣa Rebbi, tzemrem ula d kunwi ad d-tettekkim, imi ara yi-d-tceyyɛem les vidéos n leqdicat i d-yettilin i tamawin yemxallafen n tmurt n Leqbayel. Tzemrem ad tceyyɛem les vidéos-agi-ni ɣer kabylienews@yahoo.fr, lameɛna ilaq des vidéos, ma tewwim-d ɣef ḥedd leqdicat i d-yellan, ceyyɛewt-d kter n tlata neɣ rebɛa neɣ xemsa les vidéos, lameɛna d timeẓyanin. Lmeɛna-s, ilaq ad tili une vidéo n 40, 50 secondes, umbeɛd rnu-d tayeḍ, akkenni wa d-nehder ɣef leqdic-nwen, ad t-id-nesdakkel dagini Kabylie News Télévision, anda Leqbayel anda ma llan, ama di tmurt, ama anda nniḍen, ad walin leqdic-agi-ni. Ihi, nekkini, lmezwir-inu neɣ la priorité-inu tura, d aɣmis-agi-ni, iwumi ara neqqar aɣmis n tmurt n Leqbayel, ara d-ittilin akka di décembre neɣ yennayer i d-iteddun, ad nebdu deg-s, ma ufiɣ-d wid izemren ad d-ɛiwnen i tamiwin yemxallafen n tmurt n Leqbayel i d-ittceyyiɛen les vidéos, ad tent-rnuɣ ar tid i yi-yeɛnan nekkini ara d-ttawiɣ dagi di temdint n Tizi Wezzu. Ihi, ula d kunwi rrewt-d lwelha-nwen ar weɣmis-agi-ni, ttwaliwet-tt-id, ɛiwnewt-tt-id, ula d kunwi s ttṣawar neɣ s les vidéos ara yi-d-tceyyɛem, d acu kan les vidéos timeẓyanin, yeɛni ara yesɛun alamma d 8 mégaoctets. Akken yezmer ttawil n Yahoo ad t-id-yesɛeddi. Ihi, d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-agi-ni, ad d-nemlil i tedwilin neɣ i tegnatin lɛali nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.